Kita tarik. Ya. Ini Pak. Ini steker Pak, steker untuk rontokin debu yang ada di filter. Jadi matikan mesin dulu, baru steker. Soalnya bapak nih mau bersihin nih ya, posisinya takut debunya masih jatuh. Dulu baru buka. Jadi debu yang di atas ini udah nggak jatuh, udah bersih. Ya, jadi nggak kotor di bawahnya lagi. Kalau mau nih, kalau misalnya kita nggak steker, ini yang di bawah itu nggak akan naik lagi kok. Tadi kalau yang besar-besar itu nggak tampil. Satu lagi mau nyalain juga kan? Ini kan bisa bisa kering sama basah nih Pak posisinya. Cuman beda filter. Kalau mau basah pakai yang itu tuh, yang salah satunya Yang kondomnya itu? ya yang bukan ininya. Ganti. Ini filternya. Halus kan? Jadi pasang. Ada ini ya kan? Jadi untuk yang besarnya nggak bakal naik Nggak lagi. bakal naik. Ya. Itu tuh untuk pelindungnya. Pelindungnya. Oh ini untuk yang basah. Basah.